Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ndifuna ke sithethe ngoBradley Cross. Maske sithethe ngoBradley Cross ke baphulaphula left back le yeqela leKaizer Chiefs. Sijonge indlela umfana omdala adlala ngayo, sijonge indlela umfana omdala azinikele ngayo baphulaphula. Sijonge indlela umfana omdala afuna ukusibethele lesikhonkwane ngakhona pha kula left back yeqela leKaizer Chiefs. Singathi ke pase kamako umfana omdala nawe nkanye soshinga qoshelani imithwalo niqhoboshe, ngoba uBradley Cross uza kuyi-owna la left back yeKaizer Chiefs. Nikhona abafana abadala. Masijonge iperformance yakhe uBradley Cross baphulapha sibe nenyaniso. Singayijonge iperformance yakhe pha izolo. Maske siqwalasele imatch azidlale uBradley Cross kule season zonke. Sizophela kule match ayizolo baphulaphule. Naku ndingqinela into ethi umfana omdala uperforme kakuhle kakhulu kula left back umfana omdala, futhi ke ndicinga uba lithuba lokubana ke ngoku kwale ndodanyana iqeqesha abafana ingoHugo Broos icinge kabini kathathu ke pha ngoBradley Cross okubana imbuyisele pha kwibafana ancedise pha kula left back, ngoba i-left back zakhe ebethembele ngazo pha kwibafana azisadlali kwiitim ke zithe zazijoyina ooBasadian pha kwi-Sundowns abafana abadala ithuba balifumana incakasana. Yiyo laa nto yenza into yokubana ke ngoku bangazukwazi ukubonakala ncakasana napha kwibafana ekusingathi ke ngoHugo Broos lo ngeke akaphinda aqwalasela apha kubantu abafana noBradley Cross. uBradley Cross baphulaphula ke ndifuna uthetha inyaniso emsulwa phambi kwenu, isandlo sixhomele umfana omdala uthi ndikhona Kaizer Chiefs, ndifuna ukufa ndifele edabini. Umfana omdala udlala kakuhle kakhulu, ingakumbi phaa izolo upasile phaa uBradley Cross, udlala kakuhle kakhulu umfana omdala. Wenza izinto abantu bebengalindelanga into yokubana ke zingaze ziphumele enyaweni ke lekaBradley Cross, kodwa umfana omdala wabathwala, wababonisa ukubana nasa sami isandla, ndiyasixhoma, ndiyalamkela ubizo leKaizer Chiefs, ndifuna ufunga ngenene nangenyaniso into yokubana kule team ndizozimisela ndizokuyiphakamisa, ngoba enene nangenyaniso uBradley Cross oko umfana omdala eqalile kule season ke ethe wafakwa kwicala lasekhohlo. Umfana omdala khonto ngako ekuthiwa uyimoshile. Umfana omdala uyaqhubeleka, uyazimisela, uyaqhubeleka umfana omdala, uyabathwala pha kwi-left back. Ndifuna ke baphulaphula ke nike nitsho nanto yokubana nimva njani uBradley Cross. Ngaba nina nithi makahlala agcinwe, mabake beme pha upasi kamako, mabake beme pha onkanye soshinga, make kujonge pha uBradley Cross ngoku akaqwalaselwa, nikeze ithuba umfana omdala, ngoba ndithi mna xa ndijongile ekusingathi uyanqonqoza pha ezindlebeni zikaHugo Broos, ekusingathi uyanqonqoza kwindlela ebheka pha e-USA kwi-World Cup. uBradley Cross xa ndimjongile uyanqonqoza baphulaphula. Ndifuna ke nani ke ningene nitshone into yokubana nimva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.